Jotono dibor kaham chini Tipra dophani bebakno. Ang kwdwkma salni yagulo tini Facebook live o teisa phaiphikha. Phaiphimani karon hwnkha khe tabukni o jorao chini kwbangma uansukthai kok nangwi tongkha chini dophao. Tei tabukni o jorao bishesh khe ang chini Tipra dophani kwbangma bororok belai political no sago dawi, political no belai khe torjakma bai, ba rajnoitik bodol no belai khe torjakma bai, chini sak bai sakni kokno, sak bai sakni hamkraini kokno uansukliya, abo hai kwbangma bororokno sininani, sainani jora sokpaikha. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk songni thani bo ani koimung ba kok kwcharmung kisa sanani bagwi se ang tini Facebook live o ma phaio. Naidi, tabukni o jora chini belai kheno uansukthai jora. Election kwbangma phaio, kwbangma thango, kwbangma bodol phaio, kwbangma bodol thango. Abo hai khe chwngno phemloknani bagwi kwbangma bodolno chwngno phemloknani bagwi tabukni o jora tiyar tongo. Tei ang kisa kok kwcharmung narwkna muchungo tei koinani muchungo. Phaidi chwng chini Tipra dophani bororok. Rajniti bodol jesa phano phaitwng, jesa phano thangtwng, chini samung le chwng janija samung tangwi chanani si. Abo se chini jottoni kotor kuk. Je government job khlainairok, borok government job khlainai. Je business khlainairok, borok business khlainai. Tei je samung tang chanairok, samung tangwino chanai. Phiya rajnitino belai torjakma bai, kuno election ganao phaikha hwnkha khe no chwng o election gana phaikha matrono chwngno naidi bazar bazaro je kuno bazar phaikha hwnkha khe no bazaro paikari rok phaio. Paikari rok phaio, dam dor khlaio, dam dor khlai manwi paio. Abo hai khaiwi chini Tipra dophani kwbangma bororokno rajnoitik bodol rok, kwbangma rajnoitik bodol rok election gana kha hwnkhe no chwngno dam dor khai paio. Hwnkhe tabuk uansukthai kok khe abo se. Chini dam aswk da kwlai wng thangkha, chini dam aswk da kwlai wng thangkha. Kebo ba 500 taka bai paio, kebo ba 1000 taka bai painani chesta khaio, kebo ba 2000 bai painani chesta khaio, kebo ba borok bujiwi kebono lakh bai painani bagwi phaio, kebono ba 10 lakh, kebono ba 20 lakh, kebono ba 50 lakh, kebono ba 1 koti. Abo hai khe kwbangma bodol rok paiwi tongo. Phiya chwng tabuk phaljak sinai da? Abo se chini jottoni kotor kok khe. Biswamoni Debbarma dibor kaham. Nono bo dibor kaham. Ang kwdwkma sal wngkha live o phaiya. Tini belai kha yokmani bagwi se ang ma phaiphiro. Baksa baksa borok rok hino Facebook ni leader rok hinwi. Aboni bagwi chwng samung tango, chwng dophani samung bo beraino khlaio. Ang prai 9 days, 9 days wngkha Surma kendro by election o thangwi aja campaign khai tongwi mani, miya nogo kisa phaikha ani amtwi bari belai bolong wngkha tei munnani jora rok da wngkha hinwi kisa nainani phaimani, tabuk nai naikha, kisa misa munkha tei haino koyekta munkha aswk munsukya kho, hinkhe abo phalna bo nangnai ba samung tangwi chanai borok rok samung tangwi no ma chanai, tamo khe chwng je dophano hamjaknairok dophani samungo nangmani jorao hwnkha hwnkhe samung ma khlai lainai. Abo se jottoni kotor. Ang Surma kendro thangwi Biplab Bubagra tongsak chwng kebo bai paijak glak dara. Yes, abo se nangkukmani kok Biplab. Chwng Bubagra tongsak kebo bai paijakya. Aboni yagulo chwng Tipra dopharok hamjakma gwnang tongsak chwng pasi paijak khlaiya. Manoj nangkukmani kok. Ao. Khe ang Surma kendro o by election campaign o thangwi nukha. Ang tei kisa tongwi thabo thangphinai. Tabuk dophani bari swngcharni dophani je bari kaham o bolong wngphuru bo chwng bolongno ma sailaio. Hai da? Abo hai kheno chini bari o bo bolong wngphuru bolongno ma saio. Bolong saya khe chini bwthai kaham thaiya. Bolong bai chini bwthai kaham phobjagwi thango. Abo hai kheno chwng dopha o haino phobjagwi ma thangnai. Surma kendro thangmani jorao nukha, jotono logi ri tongo. Ar aboni bisingo baksa baksa bororok buji thaya. A kokno bo ang kisa sanani muchungo. Baksa baksa bororok buji thayani bagwi ba rajnoitik bodolno torjakmani bagwi chini sakni bosong, chini sakni borom, chini sakni sinimung, chini sakni sinimung jottoni borom kotor, hayung kotor gwnangwi, o hao simiya, hayung kotor gwnangwi je borom rijagwi tongnai, chini bubagrano porjonto baksa siniliya. Bubagrani kaya maya no tubui, bubagrani kaya no ponto se lasimung rikha. Abo hairok belai lachima singcha, ar abo hwnkha hwnkhe swngcharni je politics no torjakmani bagwi. Ang koyek din nugwi tongo, kok phirok ya hinwi tongo, hinphano koyekta phiroknani muchungo. Ang obo hai bororokni thani o ang kok kwcharnani muchungo. Phaidi, nangkhai chwng jani je samung tangwi chalaiyanw. Nangkhai chwng chini je belai post nangjak kuknai abo hai bororokno chwng post yapharlaiwi, pod yapharlaiwi, je post nangyawi bo cholinairok chwng sacrifice khlaiwi, tobo dophani bagwi hinwi chwng dophani thansani bagwi khaphurung laiyanw. Samung tangwi chadi. Ang le srai srai kok sao, nangkhai samung tangwi chadi, tobo tatal bai paijagwi nwng dophano ta swkwlwk di. Abo se chini jottoni uansukthai kotor. Painani hino, kubui kok ang tatal saya, ang tatal saya. Ano bo kwbangma party ni hoito ano offer rikha, kwbangma party ni no offer rikha. Tini ang bo paijak kha hwnkha khe, ang oro gairingo phaiwi bolongo phai tongnani nangya. Ang bo haino building kotor kotor bai tongwi mano. Ang ekdom srai srai kok sao, tatal kok ani sanani aswk obas kwrwi kha, sawi bo maya. Aboni bagwi ang kwcharnani bo naio, wngkhe borok obo nukha je election gana kha, belai uansukthai kotor kok naidi. Election gana kha hwnkhe no kwbangma rajnoitik bodol rok saboni nogo hamya chaya tong, abo bo nugo. Saboni nogo mai machaya tong, abo nugo. Saboni nok bigra wngwi tong, abo nugo. Saboni nogo samung, bosorni samung tangnani eba mungsaswk panda khlainani, rangkhok puisa kulok yangwi tong, abo bebak no nuknai. Hwnkhe abo bai no chini borok rok bo baksa baksa rok bwkha goliwi, "O bodol le chwngno rang riya, o bodol se chwngno rang rio," hwnwi srapsa bai no bwkha gelewi thango. Aswk juge juge satokjagwi pitokjagwi phaimani abono pogwi thangwi o srapsani 500 taka, 1000 taka no manma bai no chwng tongthogwi thango. Abo bai no je bolainai bodol rok hwnkhe bolai kulmaya ba norokno phemlok phainai, naidi norokno o jorao sabo naiphainai tong. Bo rajnoitik bodol norokno naiphaikha, bo rajnoitik bodol norokno chuba phaikha. Abo hai khe majra berwi borok o srapsa 5 bochor nini bokhorogo som berewi chanani bagwi 5 minute bai nono 500 taka bai painani bagwi chaitogo. Khajani takhuk tei bukhuk song, uansukdi. Nono election gana o 500 taka bai paikha. 5 bochor nini o election gana o nini yakung romwi nono 500 taka bai pai twlangwi thangano. Phiya 5 bochor jora twi nwng bono 5 lakh riwi bwsani chakri nanani, bini, nini jaiti gustini chakri nanani hwnwi nono 500 taka bai paikha, nwng 5 lakh taka riwi 5 bochor jora twi bini yakung naitugwi khulumwi nini mungsa ya mungsa adai khainani bagwi naitukdi, nwng aphuru bono man glak. Aphuru bono man glak. Nini o yasi thaisani mari no nawi kwplai wngnani bagwi nono nangkhe pas bar khulum painai. Phiya abo bai nwng bwkha ta gele di. Abo bai bwkha ta gele di. Abo bai bwkha gele kha mane 5 bochor jora twi nono khanani bagwi nono sude asole nini yakungo kwlai phaimani aboni bodla nanani bagwi se borok chaitogo. Aboni bagwi tabukni o jora chwng bujilainani jora. Kwbangma borok rok baksa baksa buji sugya rok hino je Tipra Motha bubagra ni bodol hwnkha khe Tiprasa ni bagwi simi chwngna nango. Oro tangwi Adibasi phainani nang, tangwi SC rok logi rinani nang, abo da nong thansa rok hwnwi kwbangma borok rok kok silsao. Ang o kokno srai srai khlainani muchungo, norok uansuk di, kutuk khe hoito chini borok rok kutuk khe uansuk ya, jora jora o nai nai ta, kisa kutuk khe uansuk di. Bubagra Tipra dophani bagwi fight khlaio, Greater Tipraland ni bagwi fight khlaio, chwng Tipra dophani Tiprasa rok bahaino thansa khe bubagra no logi rilaio. Tamo khai a jaga o nai nai di, bubagra ni naharmung tamo? Bubagra ni naharmungo nwng naslemung nuglak, sejamung nuglak, a jaga hamjakmung simi no tongo. Phiya je jaga kaham, je jaga o hamjakmung tongo, abono logi rinai jesa borok phano riwi mano ble na? Logi rinani aro kuno apotti kwrwi ble? Tini baksa baksa borok rok o thuruksa hindi, baksa o ekdom satok pitok tektok khai khlai tongjaknai wansa rok bo tini logi riphai tongo. Noitik somorthon hwnna bono, noitik somorthon, noitik somorthon riwi tongo. Tangwi rimi ang naiba. Aboni kok hwnkhe ang kaisa udahoron sorup sanani muchungo. Tini Ukraine bai Russia juddo wnglaikha. Ukraine bai Russia juddo wngthani o Ukraine no kwbangma rastro logi rikha. Kwbangma rastro logi rikha, aboni kokni ortho ki jotono Ukraine ni mang da Ukraine no somorthon rikhana? A jaga no srai srai wngo bole. Ukraine rok no khairokma sisa nukha, kwbangma rastro rok Ukraine no logi rikha. Borokno juddo khlainani bagwi ba choba khlainani bagwi, Ukraine no choba khlainani bagwi kebo ba silai patham rikha, kebo ba rang khok puisa bai chalok kha, kebo ba kwbangma ekdom kwtal kwtal ostro riwi chuba kha. Tangwi borokno hamjagwi. Abo hai kheno Ukraine bai Russia je choba nanglai tonglai thani, choba kotor nanglai tonglai thani. Kebo ba Russia no hamjagwi, Russia ni somorthono Russia no chubao. Baksa bai Ukraine no chubao. Hai phano Russia no chubanai jotono Russian abo hai ya bole. Ukraine no chubanai rok jotono Ukrainian ya bole. Onnanno desh, onnanno rastro ni borok bo chubaui tongo. Tangwi chuba borokno hamjagwi. Borokni je noitik dabi ba borokni je odhikar ni dabi, bongni manthai, sokthai, bongni langmani chobani bagwi borok je choba khlai tongmani, abono hamjagwi kubuni rastro rokbo logi rwo. Obo hai khaino tini Tipra dopha rok, Tipra motha rok bubagrani bisingtwi je Tipra dophani bagwi kok saui tongo, khorang saharwi kok saui tongthani bo tini o jagao chini adibasi rok jodino i nongni abo noitik dabi, norokno chwng hamjago, norokno chwng somorthon rio, nong logio chwng tongo hwnkha khe, Tiprasa ya khe ki rimaya diba? Wansa khe rimaya diba? Kwbangma wansa rok bo satok pitok khlaijagwi tongo, kwcham wansa rok satok pitok jagwi tongo. Borok bo haino sao, "Au, norok bai baksa chwng bo satok jago. Nongni a je niti abo kaham." ADC election paimani yagulo kwbangma wanjwi rok chwngno sao, "He dada, amra ekdom khub sontusto Tipra Motha aiya." Ekdom kubui kok, Tipra Motha jodi na aito, BJP IPFT sorkar aito, tale amra ekhane thakte parto na aslam. Kwbangma borok rokno sao. Norok bo khna khna. Ang le tatal kok saya, ang je khna mano abono no sao. Jodi BJP IPFT sorkar aito, ekhon porjonto ei dhau dhau koira agun jolata bondo hoito na asilo hwn sao. ADC election e Tipra Motha aiya, ei Tripura basi khub shantite ase hinwi sao. Sao ekdom borok bo sao bole shantite ase. Kwbangma bebsayi rok langma kolok yakha kha. Eibar shanti paisi. Naile onno party ra ailei amra jontrona hoito hinwi sao. Kemne jontrona? Ang swngo borok bai prai jora ono. Kemon jontrona? Are bijoy michiler name amrar dogane amrar bebsa kemon hoy? Bebsa banijjo kharap, emni lockdown er bebsa banijjo nai, kichu nai. Er moddhe bijoy michiler name amrare jei chada dhore, keu aiya koibo 5000 taka dou, keu aiya koibo 10,000 taka dou, keu aiya koibo 20,000 taka dou. Edige amra bondhoner loan sun loiya bebsa kuno mote chalaitasi, bebsa banijjo hoitase na. Er moddhe chadar julumbaji, amra to ekdom jibito thaktei mara gesiga. Kintu ei Tipra Motha aiya amra khub shanti paisi hinwi kwbangma bebsayi rok bo sao. Police prosason rok ma saka, uff, chwng kiriwi tongmani, wanawi tongmani je bijoy misil tamjani wnglaino. Bijoy misil ni mungwi nwnglai chalai wnglaiwi bono da bukhurubui rino, bono da sukrubui rino, abo wanalai tongmani. Phiya bijoy misilo bo bubagra aswk utsaho ta wngdi, aswk utsaho wngwi lab kwrwi hinwi samani bai bororok kwchang kwchang baino je chani je mantwi baksa tongthok kha hinphano over tongthogwi kebono kwbangma bororok salaio, Tipra Motha phai bono nok sokjamani, bono wngmani, ahai wngmani, iri wngmani, abo hai kwrwi kho. Rajnoitik ni hisabo thangkha hwnkhe kwrwi hin saya ang, porimano amo hai wngya kho. Abo je wngnai rok abo rajnoitik ni wngmani ya, abo hwnkhe bektigoto wnglaimani. Nini party khomotao tongphuru hwnwi ano tokthari rikha, tangthari rikha, ano swbai sukrubui rikha, aboni bagwi bini jolimung tongmani, bini bodol phaiphuru bo dolno saui ya, bini bektigoto se bo thangwi bono, bo bini bodola nalaikha. Acha keboni dagimung ya. Newton ni sutro tongo je protek kriyaroi protikriya ase hinwi. Nwng bono salsa thepcha khaimani tongkhe bobo sujung manphuru nono thepcha khainai. Nwng bono hamjagwi mangno tongphlaimani tongkha hwnkhe bobo nono hamjaknai, abo se asol kok bwle. Biswamoni Debbarma kaisa kok dara nini opinion bisingtwi phano chini dophani buchiya rok buji sitwng Debbarma, Jamatia, Tripura, Reang tai divided wnglai tongmano kisa buchiya kokno clarification rwgari dara. Biswamoni Debbarma belai kheno hambai. Actually obo clarification rinani le tamo ba? Chwng o jaga o Tipra dopha. Ang o kokno ma sao, swkango ma sao. Chini bororok dopha bai hodani kokno bujiyani bagwi tabukbo chwng bai chwng divide and rule policy thwnglai tonglai kho. Dopha tamo, hoda tamo buji sukya. Bangla bai hinkhe abar bujio chini bororok. Jati ebong somproday hinwi sakha, abo khe srai srai. Jati kake bole? Hwnkhe bibinno somprodayer militobhabe ekta je jati toiri hoy, setai jati. Hai diba? Kwbangma somproday, jemon Das, Pal, Horidas, aboni pore Rudropal, amo hai khe Saha, abo kwbangma, kwbangma, kwbangma sabai, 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 Mojumdar, nanan tan. Sasini sawi kulmaya, Shuklo Boidyo, Sorkar, abo hai khe kwbangma somproday miliwi kaisa jati toiri wngo. Abo khe tamo jati? Bangali jati. Hai diba? Borokni sinimung nwng swngwi naila, tamo hinsa borok? Swngwi naila. Bhai, tomader jati ki? Hinwi swngkha sanai, "Amora Bangali jati." Nwng Das no bo swngdi, bo sanai, "Amora Bangali jati." Nwng Pal no bo swngdi, tamo sanai, "Amora Bangali jati." Nwng Rudropal no bo swngdi, tamo jati hinwi, bo bo sanai, "Amora Bangali jati." Abo hai khe kwbangma somproday no swngdi, borokni jati saphuru borok sanai, "Amora Bangali jati." Kintu somproday swngphuru se borok sanai, somproday tamo hwnkha khe aphuru se Das, Pal, Saha, Mojumdar, Sorkar hinwi amo hai khe kwbangma phaisinai. Aphuru se kwbangma somproday phaisinai. Chini bosongo, chini dophao bo o kok bujiya. Tabuk bo ang borokno bul hwn samani kok ya, chwng sudrai laina nangnai. Tabuk bo baksa baksa borok rok Tiprasa dopha hinwi sao. Tiprasa kuno din dopha wngya. Ang abo teisa sanani muchungo. Tiprasa hwnkhe Tiprasa no. Tipra hani bwsa Tiprasa. Dopha wngnani hwnkha khe Tipra dopha wngnai. Baksa baksa borok rok, baksa sao Tripura dopha, Debbarma dopha, Jamatia dopha. Actually abo belai kheno wrong. Belai kheno wrong wngwi tongo chwng abo salaimani. Chwng abono kisa modify khai khibi khe chao. Jamatia kuno din dopha wngya. Debbarma kuno din dopha wngya, Tripura kuno din dopha wngya, Riyang kuno din dopha wngya. Abo hai khe chini je kwbangma hoda tongmani hoda, a hoda rok kuno din dopha wngya. Dopha hwnkhe tamo chwng ektano dopha wngo, Tipra dopha. Chwng Tipra dopha. Tipra dopha chwng thansa, kaisa simino dopha tongo chini Tipra dopha. Aboni bisingo nini hoda le tamo hinphuru se chwng hoda kwbangma ma sasinai. Ang khe bahai Jamatia hodani ka hinwi ma sasinai. Ang khe ma sanai ang Debbarma hodani. Ang tei kaisa ma sanai, ta chwng khe Tripura hodani phele hinwi ma sasinai. Hai diba? Matang chwng khe Bru hodani se hinwi ma sasinai. Ang ama hai hinwi chwng ma salai. Angni Garumandi hinwi ban ma salai sinai. Hai diba? Angni, chini, chwng o jaga o no main kok hwnkhe dopha bai hodani kok no bujiya. Dopha hwnkhe jati, hoda hwnkhe somproday. Obo hai kheno tini ekdom o nimno manwi rajniti thwngnai rok, rajniti no simi hamjaknai rok, tini Debbarma, Jamatia, Riyang, Tripura abo hai khe phwnangnani nai tongo. Ang nukha koyek din swkang chini Jamatia rokno dam riya, borom riya, ahai wngya, ire wngya hini kok silchawi tongo baksa baksa rok, baksa patalo tongnai rok, baksa o Ramni pot twi tongnai rok, borok sao, Jamatia hodano sak nangya hai khaigwi tonijago. Are, sao sa, bubagra je Jamatia hodano sak nangya hinwi sanani thangkhai, ADC hapango CEM jottoni kotor bo achukthai saboni hwnkha khe CEM. CEM se chini borom gwnang takhuk Purno Chandra Jamatia no ri tonkha. Boro Jamatia hodano sak nangya wngmani kwlai khe ba? Nwng abo a tatal patal kok sawi hoda bai hodano divide and rule policy thwngnani ta thangdi. Divide and rule policy wanjwi rok chwngno thwngkha aswk din, thwngwi borok bubo mwchango. Borok chwngno upadi bo kwbangma rikha. A upadi ni bisingo tabuk tei masa patalo tongtwtwi chirikhogwi sai tongkha. Agi khe Twipra, Twipra hwnwi chirimang chirimang, takhe jonojati ono tongthokjagwi ma tongwijak kha. Hwnkhe abo bai da chwng phemlokjaknai ba? Upadi to chwngno risni riwi kulmaliya. Chwng abo bai no tok tongthoklaio. Kebo bwkha khulogwi saimanya, "Na, amra Tipra dopha ba amra Tipra jati," hwnwi sarakya. Kebo rikha hwnkhe abo bai tongthoklaio. Kaisa party phaikhe CPM phaidi khe bo upojati tiphu. Hai diba? Hwnkhe Congress phaidi khe bo ST tiphu, ST tiphu, tribal tiphu. BJP phaijaokha, jonojati hinwi rijaokha. Chini khe upadi sima kwrwikha. Bongni hwnkhe jesa party phano phaidi, Bangali, Bangali no tongwi tongkha. CPM bo phaidi, amora Bangali. Congress phaidi, ho amora Bangali. BJP phaidi, amora Bangali. Respect riwo ang borokno. Bangali jati rokno bo ang respect riwo, tangwi riya wngnai ba. Borok jesa party phano khaidi, jesa bodol phano khaidi, bongni jati no borok sonman riwo. Chwng Tipra dophani borok rok se chini jati hoda, chini jati no, chini dopha no borom rinani rwngya wngwi tongo. Tini baksa baksa borok rok yokhago, ang nukha iko koyekdin swkang. Chini Bru no le, chini Bru rao no le bubagra brom siriya le. Ma khini bubagra no logi rini, bubagra no chung riphiya, BJP si chini bagya kaham khaio hwnwi baksa hinlai tongo. Hajani takhuk tei bukhuk song wansuk di, je bubagra, je Tipra dopha rok thansa khaiwi chini Bru hodani bororok, jephuru chini Riyang hodani bororok, o Kanchanpuro chini hao tongtwtwi, o Nangko Dumbur Hydro Project khlaijak phuru, aroni norwi rohorjak phuru, aphuru sabo phaikha ba? Bubagrano phaikha na bwle? Ar je bororok baksa abo hai khe dawi je Bru rokno bubagra bai swkaknani naio, ba Riyang rokno, chini Riyang hodani bororokno, Tipra dophani chini Riyang hoda rokno swkakna naio. Norok wansuk di, EMC khoroknwi tongo, chini borom gwnangjwk Doli Riyang, chini borom gwnang Bhoboranjan Riyang, achukthai rio, ADC ni haphango. Borok thwngnani naitong ba. Baksa sao, chini naitong no khai, chini Tripura no khai, jaga siroya beli, borom siroya beli, hini baksa rok. Hindu borokno actually abo chini o Tripura hodani, Tipra dophani Tripura hoda rok ni bokhorogo abo phaiya. O rajniti no hamjak sugui sakni hamkrai simi nainai rok, o Reboti song hwnjaknai rok, MP nijini quarter se sanwi manjajaya. Nijini odhikar, nijini quarter se sanwi manya khu tabuk sak jora. Bo se kok kotor kotor. Hayung kotor thanga khe bono se bumung title bo Tripura, tongma bo Tripura, aboni bagwi o Tripura rajyo bini hwnwi yapharwi rijakma hai songwi tomoro moro bo se kung chuk se kok kotorma kotorma. Hari baba re, chini jottoni o omor kusu eba boyos kom chini takhuk Rajesh Tripura no EM swnamwi bubagra achuk rikha bwle. Boro morjoda maya tongkha ba? Abo chwng bai chwngno pogwi ma thango, chwngbo am hai khe bokhorogo belai dajak kha khe obbas khlainani naio. Am bagwi a obbas wngnani ta thangdi, Rakesh nangkukma kok saka dara. Ao chwng nangkukmani kokno wansuk lainani jora no phaikha. Tini dopha, dopha, dopha hamjago hino. Ang nukha kaisa interview tamo, chini kok TV da tamjani hwnwi kaisa bororok chini bukhuk borom gwnangjwk Pagal Kanya no interview nana naimani phoning o. Rule koto phunukka, ori babari, bini IT cell no phone khaigadi phu, permission nagadi phu, o media in charge no nagadi phu, o bodol kotoro thangmani bagwi. Hingke tangwi nwng agi wngko one man one command hwnwi saka, nini command biyang thangka tabuk? Nini main motto to tamba, one man one command. Janija, janija command o stand tongdi. Abo se jottoni kotor kok. Ang chukya hinphano, ang kwrwi twtwi hinphano ang ani command o thik tongo. Tipra Motha kwbangma jorao nini bukhugo khwnao. Ang bolainani sanani thangmani kok ya. Phiya bukhuk borom gwnangjwk Patal Kanya, borom riwino sao, borom gwnangjwk Patal Kanya Jamatia jephuru sa sao. Ang bui hai aswk sejanani thangya. Bui hai hamya chaya sanani thangya. Tamo khe nono bo ang hamjago. Chwng hamjaklai tongnani nango. Hamjakma bai kwbangma hamya phunugwi thango. A kok se ang khe believe khlaio. Main motto ani jephuru Tipra Motha songsawi phaio. Nwng to sa sao. Kwbangma jagao sama khwnakha bini ohongkar no ang khwnatokjak sukliya wngwi se ang kokno phiroknani manaio. Ba kok phirokmung bo hinwi maya. Bastob kokno ang sanani manaio. Bubagrano, Tipra Mothano bo si songsai tubui phaio. Tipra Motha bo kwrwi khe songsai se manglak khamu hinwi sao. Takhuk David Jamatia Murasing nono paiphlaiya hambai. Takhuk David Murasing bo saimano kaham khe chwng saimano. Bubagrano sabo logi riwi phaiba? Tipra dophano sabo logi ri phai? Bubagrano logi riwo, bubagrano tisao, a kok kotor ta sajadi, Patal. Main kok wngkha khe, bo kwbangma jora proman rinani naio. Tipra Mothano bo si phan riwi bubagrano bo si songsai tubu hwnwi. Are nwng bubagrano songsanai le sabo ba? Nwng songsanai sabo hwno? Jephuru sara Tripura gwnangwi hadulwi bodolwi chawi Tipra dophani bagwi thansani khorang chiri phuru chwng Paritosh Debbarma song hai bororok tongo. Chwng David Murasing song hai bororok tongo. Chwng Sodagar Koloi song hai bororok tongo. Chwng Rajesh Tripura song hai bororok tongo. Chwng Ronald Debbarma song hai bororok si tongo. Chwng Suhel Debbarma song hai bororok si tongo. Chwng Prasmit Debbarma song hai bororok si tongo. Chwng o Suraj Debbarma song hai bororok si tongo. Abo hai khe kwbangma khajani takhuk tei bukhuk jottoni bumung khubaiya hinphano kwbangma chwng aphuru borok kisisa bai chwng sara Tripura gwnangwi bubagrani khorangno chirigwi phaio. Chini borom gwnang ata Anthony Debbarma song hai bororok, chini takhuk, tabukni ex GSTSF ni Sunil Debbarma song hai, chini abo hai kwbangma engineer songrok bisingtwibo kwbangma bororok ang bumung sanani thangya. borokni chubachu, borokni phan bai se bachaui phaio. A bubagrani jephuru bachaui phairwk phairwk wngo, bubagrani bahai bai de kisa swk, tei kisa swk torwi manno hwnwi bini logi rwktharkha, bubagrani thani rang puisa naui gari burung burung tubuui phunukha, abo bai de nwng bubagrano songchakha hwnwi o kok kotor sai tonglang. Abo to belai mwchangya kok belai. Chwng si sarakya khu kok, o kok sarakya khu. Ang Paritosh Debbarma se sarakya khu. I chwng le nwng swk maya phano chwng khlaikha. Nogo hamya chaya khiklaiwi chwng sara Tripura gwnangwi bike rally khlaiwi Tipra dophani kokno pirlaikha. Khorang kosorwi khorang kijigwi chwng pirlaikha. Election ni salo ani apha kwthwino berewi election participate khlai phaikha. Nwng tamo khlaikha ba? Tini je aswk kok kotor kotor sawi hoda bai hodano nwng dopha kaisao nanglai rinani chaitogwi tong. Tini a interview ni kok ang thajing samani, tabuk khe boro IT cell ni in charge no se nangnai phu, media in charge no se khobor nangna nangnai phu. Hwnkhe bo nwng bo teibo netri torwi nono chwng torwi rohorkha hwnkhe dophani representative leader swnamwi rohorkha hwnkhe nwng bai malaina bagwi, nwng bai kok sana bagwi sichukya nuksukya rok boro appointment nanai ba? Appointment nasinawi school manglak. Appointment nate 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 no bisi kaisa lai thangano bole. Hamya chayani kok sanani thangkha hwnkha khe, nogo hamya chayani kok nono sanani thangkha hwnkha khe, nini appointment o duaro, o duaro rwktharmang rwktharmang se hamya ba thwi thangano bole. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song uansuk di, uansuk lainani jora wngkha. Chwng samung tang chanai rok, norok samung tangwi chawi no kubui no logi rinani nangnai. Election ni jora o nono rang puisa riwi painani phaikhe narwk di, ang le ta narwk di hinya, narwk di. Nini bwkha o gosi ya hwnkhe ta na di abo bo. Haram ni puisa hojom khai maya chwng. Maya khai ta na di. Phiya nanani hwnkhe bo abo haram ni puisa ya, abo nini ani puisa no, nini ani rang no abo bo. Nono ano thokai aswk din thokai toni rimani. A rang election ni jora o hwnkha khe nini ani thani o yapharnani phaio. Narwk di nwng abo bo. Narwk di, phiya nwng vote boro rinai. Abo le nini ichha se. Nwng o kwchakno riwi bo nwng gwnang chaya, kuphurno riwi bo nwng gwnang chaya, kosomno riwi bo nwng gwnang chaya, kormono riwi bo nwng gwnang chaya. O samung le samungno tangwi ma chanai. Election ni gana o nwng hajira samung tangnai borok rok hwnkhe nono ojon khaino rio. Hajira samung tang chanai no o election o phutrung phutrung wngnani bagwi, bono humki rinani, bono domki rinani, bono kutuknani bagwi nono o hajira ni hisabe no nono 500, nono 300, nono 200 khe rinai. Abo bai nwng oro kwlwgwi tongkha koyek din, bo bai bo bai naslejakha, bo bai bo bai sotru wngkha, election paimani yagulo o Bijoy misil ni dino tei kisa misa rijakha, abo bai tongthogwi bono bono kutukha, bono bono kulkha, bono bono jolikha, bono bono thupthap ri phaikha, aboni pore le baba nwng samungno tangwi ma chajaonai, aphuru nini obosta tamo wngnai? Aphuru tamo wngnai? Aboni bagwi ang le manjajaya, ang manjajaya. Ang le manjajaya, ano bo kwbangma no offer rikha, je offer nakha hwnkhe ang norokno kubui kok sao, ang tini dui tala building ni malik wngwi tongmano, ang teibo gari kaham kaham pai chalugwi tongwi mano, ang bo haino bui hai town sohor bondoro thangwi samung tangwi anondo khe chai tongmano. Phiya ani bwsani thinang, ani busukni thinang belai kirimasingcha wngnai. Aphuru ani bo bukhuk muthupjagwi ma thangnai. Tini bui satwi no one man one command hwnwi tong phano, a command soman paiwi chini rajniti kotorni netarok ano tamo phwrwngnai, abo se naisingma tongnai. Bo je phwrwngtwi se ang ma sasinai, abo se naisingma tongsinai. Ei bubagrano hamya sadi, hwnkhe bubagrano hamya ma sanai. Ei Tipra dophano hamya sadi, lachi rwdi, hwnkhe Tipra dophano hamya ma sanai. Abo tam bagwi ba? Rangni bagwi. O rang nono bukhuk khaui rio, nwng sana muchungya twtwi phano se ma sanai. Khorango jus kwrwi nainila. Chini MP rok jephuru chini Tipra dophani hamya sao, jephuru bubagrani hamya sao, khorango jus kwrwi, tangwi jus kwrwi, bobo mule muchung yang bujio. Aboni bagwi chini MP sahebno bo ang request khlaio. Aswk bwkha soiya twtwi abo hai khe ta tongjajadi. Abo hai khe bwkha soiya twtwi o dophano ta phemlokjadi. Amswk bwkha soiya twtwi bubagrano hamya ta sajadi. Srapsani 5-6 masni montri masa manjakha, bubagrano hamya sajani sawi. ADC khe ta buphani sibu, o bini sibu. ADC khe bini, state khe buphani, central hwnkhe busuni rok si sawi tong si bole baksa baksa rok. Phiya ba nini o montri to pai thangmani yagulo, tei 5-6 mas pore jephuru election wngnai, aboni pore nono cabinet o teisa twdwi twlangno twlangya guarantee kwrwi, aphuru nwng tamo sanai? Aphuru ADC nwphani hin sanai, nini hin sanai, state nwphani nuchuni hin sanai, tongglak aphuru. Abo srapsani hawa se, srapsani tungluluk ni jora se. Abo kunu ya, abo mungsa ya. Aboni bagwi nini bwsa bwtwi, nini thinangno mwthangwi narwknani hwnkhe kubuio chwng yapri ma selainai, tei kubui hamjakma bai chwng samung khlai lainai. Tini je Baburam Satnami no 46 nong kendro o je bacharikha, a jaga o kwbangma borok rok rajnoitik babe attack khlaina naio. O tabuk hwnkha hwnkhe nong Tipra Motha o, o kuli rok sudu si tongsio bwlasa, thuruksa bo tongsio bwlasa hinwi sao. A kokno ang paithago teisa clear khainani muchungo je kaham bororokno logi rinairok kwbangma borokno hamjagwi mano, logi riwi mano, abono hwnkhe noitik somorthon hwno. Wansabo logi riwi mano, tangwi logi rimaya wngnai ba. Kintu chwng to chini odhikar ni kok sawi thangnai bwle, chini odhikar ni kokno chwng sawi tongo. A jagao noitik somorthon je kuno borokno riwi mano. Ang thasing saka, Ukraine bai Russia biswajuddo nangtwi, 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 juddo nanglai tonglaio, choba kotor wnglai tonglaio. Hinphano khali Russian simi Russia no logi riwi tongya, khali Ukrainian rok simi Ukraine no logi riwi tongya. Borokni noitik dabi, noitik choba, bongni nangkukmani chobano kwbangma haste rok, kwbangma rastro, kwbangma desh rok borokni je chobano nugwi borokno logi riwi tongo. Kwbangma bai chubachu khlai tongo. Kebo ba Bangla bai hwnkhe protyokho ebong porokho hwnwi hwno. Chubachu khlaimani kebo protyokho bai, kebo porokho bai khlaio. Abo hai khe khlai tongo. Aboni bagwi Tipra Motha no kubuni bosong rok bo logi riwi hwnkha khe tamo oporad tong ba? Hai diba? Tabukni o jorao chwngno bokhorogo tisawi nai nai di. Ta tongthok di. Ang o swkang nukha je borok khoroksa mala tala kandijagwi bubagrano lachimung rimama bai mala kandijak kha. Aboni kokni ortho kaham khe uansugwi nai di. Punno jephuru boli rinani tlango, aboni swkang tamo khlai? Kaham khe kutuk khe uansuk di. Age twi tukurigrao twi kaham bai. Twi kaham bai tukurimani pore o kwpalo sindul phurgrao. Aboni pore khum mala kandigrao. Aboni pore se haya bwskango twlangwi ratharwi khibo. Ang a ratharnani kok samani ya. Abo hai kheno dopha chwng chini simungo chwng ratharjagwi tongo bwle. Hai diba? Chini chwng siya wngwi kwlwgwi tatalono logiri tongmani abo ek prokarni ratharjakmung ya diba? Abo hai kheno ratharjagwi tongo. Tei tabukni o jorao belai kheno chini dophao chacharara dukho, kosto, birman manwi tongo. Abo bai norok kha ta bai di. Baksa baksa borok rok kha swbaio. Wngliya, wngliya, chini dopharok tai wngliya hinwi. Kha baijadi, kha ta bai di. Dukho, kosto, birman wngnaino, phemlokmung phainaino. Abo hwnkhe bwrwirokni thani chwng teibo kaham khe sio, bumarokni thani teibo kaham khe sio. Bwsa kaham swngcharo achainani swkang. Chwngbo haino ta, ang Poritos Debbarma bo haino. Tini ang oro dophani bagwi hwnwi khapurmui tongnani, ani nijini samung tangwi tongnani, ang chuglak khamu. Ani ama jodino ano bohok saui, kosto khaiwi, o kostono soiwi baiya hwnkha khe ang tini wnglak khamu, ang Poritos Debbarma hwnwi sinijaklak khamu. Hai diba? Aboni bagwi bohokni bwsa kengnani swkang buma belai kheno kosto mano, belai kheno kostono ma soio, obo hai kheno chini dopharokbo chwng o dukho kostono ma soinai. Dukho kostono soikai se, a dukho kostono soisugwi kengphuru se, sak kengphuru se, aphuru se bwsa kaham achaio. Aboni bagwi o dopha bo haino tabuk phiyokjakmungo thanani nai tongo hwnwi se norok uansuk di. Ang le obono uansugo. Dophani je satok tekto dukho kosto nugwi obono uansugo je ogo sachujak bumarok sak kengnani swkang belai kheno dukho kosto manma hai tabuk o chini dopha bo haino sak kengnani ba phiyokjaknani jora phai tongkha, a kok se ang uansugo. Aboni bagwi please, norok o kokno kogo kisisa phano nangmani tongo hwnkhe share khlai di, logi ridi, norok bo kok pilaijadi. Ang le nongni logio tongo, dophani bagwi ang samung tangwi chanai, phiya sakni nukhungni kahamni bagwi simi le ang paijagwi maya. Aboni bagwi abo hai khe paijagwi thangnai leader rokno bo chwng sininani nangkha, chwng sainani nangkha. Chini step by step tongo. Ani naharmung ang le puila ono thaichung je samani, one man, one command, one leader, one command rok hwnwi phaikha, no NRC, no vote, ko phatarni illegal immigrant voter rokno rwkhlai rohobai sak vote participate khaiya rok hinwi tabuk wngkha khe nukha, o vote participate khainani vote ni lubono wngwi tongo. Ani le puilan simino naharmung ang sao, bumung ni sai ani samung no kotor. Aswk bumung nukjaknani bagwi aswk bolaiwi, o nukjak joton jaga nukjak, abo dorkar nangya. Bumung ni se chini samung si kotor. abono se chwng ma naharnai. Tei puila o chwng dophano thansa khlainani bagwi chwng chirik laikha, dopha thansa bo wngkha. Tabuk chini jora, chwng o jorao kaham bai hamyano sainani jora bo phaikha. Hamyano chwng ma nornai, kahamno chwng chobwi ma toninai. Haiya diba? Aboni bagwi norok jotono no paiphlaiya hambai rio. Tabuk jora sok paikha, chwng tei paijaknani jora liya. Chwng tabuk kubuino siniwi kubuino logi rinani jora se. Jotono no paiphlaiya hambai.